Егор Борисов бүгүн Горнай улууһугар үлэлээтэ. Ил Дархан кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр олорор дьиэлэрин условияларын көрдө, интернат олохтоохторун үлэһиттэрин кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, үлэ-хамнас куһаҕана суохтук барарын бэлиэтээтэ. Дьиэлэрин-уоттарын кэҥэттэр, баҕа санаалаахтарын иһиттэ олорон балаһыанньа атын улуустарга ордук мөлтөҕүн онон бастатан туран онно болҕомто ууруллуоҕа диэтэ. Салгыы хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программа чэрчитинэн тутуллубут 38 кварталга сырытта. Ыытыллыбыт үлэни көрөн-истэн баран, дьон олоро сынньалаҥ условиятын тупсарыыга улахан болҕомтону ууралларыгар сорудахтаата. Бу кэннэ предприниматель Степан Винтоняк салайааччылаах Горный Инвест тутуунан суолга өҥөнү оҥоруунан дьарыктанар хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ сылдьан үлэ-хамнас хаамыытын билистэ. Конечно, үлэ тэтимин таһынан еще качестволаах буолуохтаах. Ол иһин качество вопростарыгар уонна особенно благоустройство вопростарыгар болҕомто ууруллуохтааҕын туһунан тутааччыларга бэйэм санаабын эттим. Кини манна ада сол тутуунан эрэ транспортнар буолбакка суол федеральнай суолгаларга буолан суол сервиһинэн дьарыктаныы, транспорт сервиһинэн дьарыктаныыга онно бэйэтэ ханаалардаах, онно биир түрүттэн көмө оҥорор наада буолсу диэн ити туһааннаах министерстволарга эмиэ дьаһал барыа.